Hej, jeste li znali da je Bosna i Hercegovina zemlja rijeka? Naše rijeke teku tiho, ponekad brzo, ali uvijek nose priče. One prolaze kroz planine, gradove i sela. Rijeke povezuju ljude, polja i šume. Bez njih naša domovina ne bi bila ista. Jedna od najpoznatijih rijeka je Drina. Drina je zelena i snažna. Ona teče između planina i podsjeća nas na snagu prirode. Kada pogledaš Drinu, vidiš mir, ali i snagu. Neretva je rijeka koja teče kroz Hercegovinu. Njena voda je hladna i bistra. Neretva prolazi kroz gradove i ispod mostova, noseći sa sobom priče ljudi koji uz nju žive. Na zapadu Bosne teče Una. Una je jedna od najljepših rijeka u Evropi. Njeni slapovi pjevaju, a voda sija kao smaragd. Una nas uči koliko je važno čuvati prirodu. Tu je i rijeka Bosna, po kojoj je naša zemlja dobila ime. Ona tiho teče kroz srca gradova i podsjeća nas odakle dolazimo. Naše rijeke daju vodu, život i radost. Djeca se uz njih igraju, ljudi se odmaraju, a priroda diše. Kada čuvamo rijeke, čuvamo Bosnu i Hercegovinu, jer rijeke nisu samo voda, one su dio našeg doma. Vidimo se!